Dua, Ma. Pak Daryl, ya. Bujur, Ma. Mejuah-juah, selamat pagi man banta kerina kekelengen Tuhan. Ope denga si mulai ibadah minggunta pagi enda, mari sibuka kebaktinta i bas pertoton. Mari ras-ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami man bandu, Bapa, sebab pagi wari enda enggo ka kami banci pulung i bas Zoom meeting enda guna ngikuti ibadah Minggu, Tuhan. Pasu-pasu kami, Bapa, kerina pelayanNdu si muat bagin i bas pelayanan wari Minggu enda, khususna man pendeta kami, Pendeta Ginting, pertua diaken, ras kerina tim multimedia, gelah banci erdalan alu mehuli. Bage pe kami ertoto man kerina jemaat Tuhan, jemaat GBKP Pengumben, si ngikuti kebaktin i bas rumah nari. Pasu-pasu kami, Tuhan, gelah banci kataNdu melalui pendeta kami, banci menjadi pergegeh man kami i bas situasi si genduari enda, Tuhan. Bujur, Bapa, enda pertoton kami si kurang sempurna, ipalasken gelar Tuhanta Yesus Kristus, enggo kami ertoto. Amin. Gundari mari sibegiken lagu si pemena, judulna Kasih Tuhan. Engkaulah jalan yang sempurna, janji-Mu murni bagai emas perak, perisai perlindungan keselamatanku. Engkaulah jalan kebenaran, dalam kasih-Mu ada kehidupan, penolong yang setia di dalam kesesakan. Bagaikan langit yang membentang, begitu luas kasih Tuhan, tiada terhitung pertolongan-Mu dalam hidupku. Bagaikan dalamnya samudra, begitu dalam kasih Tuhan, tiada terhitung kesetiaan-Mu dalam hidupku. Bagaikan langit yang membentang, begitu luas kasih Tuhan, tiada terhitung pertolongan-Mu dalam hidupku. Bagaikan dalamnya samudra, begitu dalam kasih Tuhan, tiada terhitung kesetiaan-Mu dalam hidupku. Oh, kasih Tuhan. tiada terhitung pertolongan-Mu dalam hidupku. Oh, bagaikan dalamnya samudra, begitu dalam kasih Tuhan, tiada terhitung kesetiaan-Mu dalam hidupku. Tiada terhitung pertolongan-Mu, tiada terhitung kesetiaan-Mu dalam hidupku. Shalom. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen Tuhan, aminna gia kita ngelakoken ibadahta i bas rumahta masing-masing nari, secara virtual ntah pe Zoom, mari dage sipesikap ukurta, ukur ras pusuhta, guna muji nembah Dibata. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Pemena, runggun gereja nehken selamat ulang tahun perjabun, bage pe ulang tahun ketubuhen. Tuhan si masu-masu kam kerina si ulang tahun i bas minggu si lewat, bage pe i bas minggu enda. Tuhan tetap si mereken kesehaten, damai sejahtera i bas tengah-tengah jabunta kerina si i bas kam si ulang tahun minggu si lewat, bage ka pe minggu enda. La lupa pe runggun gereja ngataken melala bujur man bandu, perpulungen Tuhan, si enggo nehken ucapen syukur, bage ka pe perpuluhen, rikut pe persembahen-persembahen si debanna. Tuhan si masu-masu kam kerina, Tuhan si mberkati usaha ras pendahinndu. Dibata si masu-masu. Berita Sekretariat. Sidang majelis runggun ntah pe rapat runggun i tengah-tengah perpulungen ilakoken secara Zoom i bas wari enda tanggal 29 Agustus 2021 jam 10.30 enggo kenca dung kita ibadah. Engkap acara rapatta iengkakken pemena lebe kerna memori pelayanan. Si peduaken megiken kerna laporan tim verifikasi khusus. Peteluken enda lit kari warna sari. Enda me impo man banta serayan Tuhan, pendeta, pertua diaken bage pe emeritus. Mari siaturken waktunta guna hadir i bas perjumpanta i bas wari si sendah. Berita PWG. Man banta orang tua si sangana anakta erlajar katekisasi reguler, makana banci ipersingeti man anakta ntah pe kempunta i bas wari enda erlajar katekisasi jam 5 bagi biasana. Enda me ula ita lupa man anakta ipersingeti kerna erlajar i bas jam 5 karaben enda. Selanjutnya berita PWG, embakken berita pemasu-masun kerna rencana pemasu-masun anakta Melida Sari Beru Tarigan, Permata GBKP Pengumben, ras John Pranata Sembiring, Permata GBKP Runggun Pancur Batu. Rencana ilakoken i bas wari Minggu tanggal 3 September 2021. Ingan i GBKP Runggun Kendit Kenran Tiga Binanga. Si mupus anak dilaki, si mupus anak diberu e mekapken turang seninanta Heri Jona Tarigan, bapa, ras Trisna Beru Perangin-angin, nande. Si mupus anak dilaki e mekapken Pertua Emeritus Johnson Sembiring, bapa, Wasni Nurhayati Beru Naibaho, nande. Ertoto kita gelahna acara si rencanakenna enda banci erdalan alu mehuli. Selanjutna, sangana ilakoken konseling pranikah anakta ntah pe permatanta emkapken si tergelar Michael Ketaren ras Gita Nuansa Putri Beru Ginting. Si rencana pemasu-masun emkapken i bas tanggal 8 Oktober si reh enda. Tuhan Dibata si masu-masu i bas acara enda gelah banci erdalan alu mehuli. Selanjutna, berita diakonia. Ilakoken ngapul-ngapuli runggun man keluarga orang tuanta Nande Heni Tarigan Beru Bangun, ilakoken secara Zoom i bas wari Jumat tanggal 3 September 2021 jam 19.30 ntah pe jam 7.30. Ngapul-ngapuli enda ilakoken erkiteken kekelengenta Nini Tigan Nande Makmur Bangun, si arah orang tuanta Nande Heni Tarigan Beru Bangun. Rabu tanggal 30 Juni 2021 enggo ngadap Dibata Bapa i Batu Karang, janah enggo ikuburken i Batu Karang. E maka ertoto kita gelah keluarga enda lampas terapul, bage ka pe rencana ngapuli banci silakoken erdalan alu mehuli. Dibata si masu-masu. Si peduaken, kerna ngapuli keluarga kekelengenta Pertua Emeritus Bapa Lina Pinem. Ilakoken secara Zoom i bas wari Sabtu, 4 September 2021, jamna tetap jam 19.30. Engkapken ngapul-ngapuli enda ilakoken erkiteken kekelengenta orang tuanta Nora Emeritus Nande Lina Pinem enggo idilo Dibata i bas wari Sabtu, tanggal 21 Agustus 2021, janah enggo ikuburken i bas wari Minggu tanggal 22 Agustus 2021 i TPU Tanah Kusir, Jakarta. E maka ertoto kita, gelah keluarga si tadingken Nora Emeritus-ta enda tabah ras megegeh lampas terapul. Bage pe rencana enda banci erdalan alu mehuli. Selanjutna, kerna ngapul-ngapuli Klasis Jakarta Banten, man kekelengenta keluarga Diaken Insinyur Manueli Kembaren, GBKP Runggun Tangerang. Diakenta enda idilo Dibata i bas wari Sabtu tanggal 14 Agustus 2021, janah enggo ikuburken i bas tanggal 15 Agustus 2021 i TPU Salapajang, Tangerang. Erkiteken si e, ibahan me ngapul-ngapuli Klasis Jakarta Banten secara virtual ntah pe Zoom i bas wari Senen tanggal 30 Agustus 2021 jam 7 berngi. Si mbabai firman Tuhan e mekapken Pendeta Pribadi Sembiring. Enda me info i bas diakonia klasis nari, man banta serayan Tuhan, jabancina, mari ras-ras kita kerina ngikuti ngapuli enda. Berita kerna PJJ-nta, PJJ-nta e mekapken ilakoken i bas sektor masing-masing. Erkiteken bagi biasana, Galilea wari Minggu, Jerusalem wari Senen, erkiteken lit halangen i bas wari Senen, pendetanta si mbabai doa syafaat i bas ngapuli klasis, e makana Jerusalem igabung ku Betlehem, wari Selasa tanggal 31. Enda berita kerna PJJ-nta, makana sipebetehken ku jemaat Jerusalem bage pe Betlehem, wari Selasa gabung ras Jerusalem ras Betlehem. Enda me berita i bas wari si sendah, berita selanjutna banci sinin i bas momo WA grup GBKP Pengumben bage pe grup kategorial. Dibata si masu-masu kerinana. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Dibata si jadi usihen orat nggeluh man banta. Biak Dibatanta e la erngadi-ngadi ngukurken dingen erbahan si mehuli nandangi doni enda. ItepaNa kita sentudu ras tempasna. Dingen iaturkenNa doni enda i bas kiniulin, seh maka sikap kal jadi inganta ras-ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biakta guna njagai, ngukurken ras maba kiniulin nandangi doni enda. Arah kebaktinta enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya si nggeluh, si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana, ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Tuhan si masu-masu. Perpulungen Tuhan, mari ras-ras kita muji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 303, ayat 1 ras 2. Pulung meriah kal kami kerina, jumpa i bas rumah si badia. Reh min Kam, o Bapa si mulia, gelah kerina badia jadina. Salsali pusuh kami, layasi ukur kami, pengarapen reh teguhna, kiniteken reh paguhna. Wari ras berngi enggo ibentasi, keleng atendu tetap nemani. I bas berat Kam lalap nampati, i bas susah Kam si ngelayasi. Salsali pusuh kami, layasi ukur kami, pengarapen reh teguhna, kiniteken reh paguhna. sibenaken kebaktinta i bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu orat nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Amin. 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 Terlebih-lebih megah kuakap, sebab itehndu kal alu payo adat istiadat kalak Jahudi ras persoalen-persoalenna. E maka kupidoken gelah megenggeng kam megiken aku. Invocatio Perbahanen 26 ayat 23. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan, radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 386, bait 1 ras 2, Tuhan kap permakan geluhku. Tuhan kap permakan geluhku, maka la kekurangen aku. I tengah mbal-mbal si merata, geluhku ipesenangkenNdu. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem teneng tendingku, perbahan Tuhan temanku. Tempat lau si teneng malerna, itegu-teguNdu geluhku. PelimbaruiNdu gegehku, dalan kin terbabaNdu aku. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem teneng tendingku, perbahan Tuhan temanku. Senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, seh paksana kita guna ngogeken Kata Dibata si pemena, e me si ibuat i bas 2 Raja-raja 17 ayat 34 seh ku bas ayat 41. 2 Raja-raja 17 ayat 34 seh 41. Iogeken kami man banta Kata Dibata nina bagenda. Adatna si ndekah e tetap denga idalankenna seh wari enda. La ia nembah man Tuhan, janah la ikutkenna perentah-perentah si iberekenNa man kesusuren Jakup, si igelarina Israel. Tuhan enggo erpadan ras kalak Israel, janah enggo iperentahkenNa, "Ula sembah dibata-dibata si deban. Ula erjimpuh man bana. Ula tami-tami ia. Ula bereken persembahen man bana. Ikutkenlah Aku, Tuhan si maba kam ndarat i Mesir nari, alu kuasa ras gegeh si mbelin. Arus maka kam nembah mungkuk man bangKu, ras nehken persembahen man bangKu." Arus maka tetap ikutkenndu undang-undang ras perentah si kusuratken man bandu. La banci sembahndu dibata-dibata si deban. Janah la banci ilupakenndu perpadanenKu ras kam. Arus ikutkenndu Aku, Tuhan Dibatandu. Kupulahi kam i bas musuh-musuhndu nari. Tapi la ia nggit megikenca, janah tetap ngikutken adatna si dekah. Dage isembahna nge Tuhan, tapi isembahna ka berhalana. Janah seh asa genduari pe bage denga perbahanen si nursurna. Terjeng kena me Kata Dibata si iogeken man banta si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si bagekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Senina ras turang, ope denga kita megiken Kata Dibata ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami, Tuhan Dibata i bas Yesus Kristus, terpuji termulia Kam. Wari enda wari si badia, wari si mbaru jujurkenNdu man kami. Ersada ukur kami raduken ras keluarga kami. I tengah-tengah perpulungenNdu, tengah-tengah gerejaNdu. Guna ras-ras beribadah bersama, walau pe secara Zoom, tapi kebersamaan kami i bas gelarNdu tetap mereken kemalemen ate ras puji-pujin. E maka kerina kami, Tuhan, ngawan perpulungenNdu, ipasu-pasu Kam, itambahi Kam gegeh ras Kesah Si Badia man kami, gelah kataNdu si ipeseh Kam man kami wari enda jadi gegeh ras keriahen. Perdalanen geluh kami pe tetap mejuah-juah i bas keleng ateNdu. KemahenNdu si kurang serta enda pe, Tuhan, ipeteguhken Kam ras ipengasup Kam. Gelah radu ras kami, radu ras perpulungenNdu, guna ndengkehken kata kebenaren si rehna bas Tuhan nari. Ngerana Kam man kami, Tuhan, sebab Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas Tuhan Yesus, Kata Dibata si seh man banta wari enda, e me ibuat i bas Galatia 5 ayat 13 seh 16. Galatia bindu 5, ibenaken ayat 13 nari seh kari ku bas ayat 16. Iogeken kami man banta nina Kata Dibata bagenda. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagalah maka ula kebebasenndu e jadi alasen si erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna si sampat-sampaten. Sebab kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, si karaten dingen si atahen kam, metengetlah. Adi la kam metenget, nandangi kernep me persadanndu e. Sura-surangku e me Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ula ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Tentu me kata Dibata si seh man banta, alu tema si peseh wari enda, keleng ate si njemba-njemba kam. Pasal 5 ayat 13b. Tapi berelah maka keleng ate si njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten. Adi bas bahasa Indonesia katakenna, melayanilah dengan penuh kasih. Si ertina pelayanan yang berakar dibangun oleh iman dan pengharapan kepada Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina, selamat hari Minggu. Kami percaya oleh pertolongan dan berkat Tuhan, semuanya kita hidup dalam sukacita dan damai sejahtera. Senina ras turang, minggu enda minggu budaya si pemena. Janah i bas minggu budaya enda, tentuna kita ipersingeti ka tole. Uga sura-sura Dibata nandangi kegeluhen bage pe doni enda. Maka tuhu-tuhu i ja pe kita tading, tapi orat nggeluh i tengah-tengah kegeluhen sebagai kalak Karo, baik i bas cara rukur bage pe i bas perbahanen. Erlajar kita ku bas biak Dibata arah Yesus Kristus. E me nggeluh i bas keleng ate si kataken ndai oleh temanta. Tentuna, guna si e, Mario Teguh ngataken sada ungkapen nina, "Tidak ada keberhasilan tanpa kesungguhan. Tidak ada kesungguhan tanpa kesabaran." Jadi, lit je renteten. Adi atendu kam berhasil i tengah-tengah kegeluhen enda, la banci lang kegeluhen enda dibentuk oleh kesungguhen ras kesabaran. I bas ndalanken enda, tentu lit proses yang harus kita jalani, yang harus kita hadapi tengah-tengah perdalanan kegeluhen i bas doni enda. Pernah sekalak anak nungkun man bapana, "Pak, ndigan aku banci seri ras kam galangna ras gedangna?" nina. E maka, itegu bapana ia ku depan pintu, di depan pintu ada pohon besar, reh nina, "Nakku, tengoklah pohon besar itu. Dulu pohon yang besar dimulai dari benih yang kecil." Tuduhkenna benih kecil. Benih enda isuan, i je membutuhkan proses. Proses kesabaran. Gelah tehndu, di dalam benih yang kecil ini mengandung kekuatan besar. Di sini disimpan akar, pohon, dahan. E maka ia akan bertumbuh. Janah pertumbuhen e, ia butuh angin, ia butuh air, ia butuh cahaya matahari, dan proses adalah waktu. Ras ingat, i bas proses e Tuhan memelihara pertumbuhan. Bage me kam, amin gia waktu genduari kam kitik denga, kam akan diproses, akan diproses terus, dan bertumbuh nanti akan menjadi besar. Kapan itu terjadi? Kita membutuhkan kesabaran. Kita membutuhkan kesungguhan menjalani kehidupan. Tentuna melala kal tantangan yang akan kita perhadapkan, bali ras batang kayu enda. Tetapi Tuhan tidak pernah lupa, walaupun ada hembusan angin masalah, walau pe ada air ujian-ujian yang terus mengalir dalam kehidupan kita, kita tetap kuat berdiri di dalam kekuatan itu sendiri, maka proses itu akan berjalan dengan baik. Bage me tentuna ipahami anak ndai kepeken, ada proses yang harus kita jalani. Wari enda iperhadapken ras kalak Yahudi yang menganut paham Judaisme dengan orang Kristen si ajarken Paulus soal keselamatan, hidup selamat karena anugerah. Sementara pengikut Judaisme tetap menekankan tentang Taurat. Sebab nina paham enda, kalau manusia tidak hidup dengan aturan undang-undang, maka manusia akan kacau. Dan keselamatan ini tidak akan terjadi. E maka perpulungen mulai bingung. E maka Paulus memberikan penekanan-penekanan gelah mengakar, mendarat, gelah banci tuhu-tuhu perpulungen enda nteguh, berdiri. Nina Paulus, kita selamat labo erkiteken ndalanken undang-undang. Keselamaten e adalah anugerah, pemere si rehna bas Tuhan nari. Adi enggo anugerah si ibereken Dibata nggeluh bas kita, maka lanai kita jadi budak perbahanen dosa yang selalu menuntut dipaksa dan terpaksa. Jadi undang-undang selalu menuntut manusia enda nggeluh dipaksa ras terpaksa. Idalanken kerina, tapi bukan berdasar kepada iman dan kasih daripada Tuhan. Sementara nina ndai, kebebasan, kemerdekaan si ibereken Dibata man manusia justru ermeriah ukur ia ndalanken kerina aturen-aturen nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Jadi lit bedana ena. Selama kita menganggap ibadah, mereken persembahan, PJJ, kegiatan gereja, itu adalah keterpaksaan, situhuna kita langa merdeka. Sebab kita ipaksa oleh aturan. E maka la ateta mamang, i bas kerina kegiatan-kegiatan gereja, ibadah-ibadah, nterem denga kalak terlambat. Oke. Lang ku kantor min, ku kantor. Anakta misalna sekolah, adi guruna ngataken, "Buka Zoom jam 7 pagi, 6.45 sudah harus," nina, enggo langa pe 6.45, enggo muncul je kerina. Engkai? Sebab e aturen hidup si erbahanca meriah ukurna guna berada, ipersiapkenna dirina sebelum waktu. Tapi kadang-kadang pas melala hal kita masih banyak dipaksa dan terpaksa i bas ndalanken kerina kai si ipedahken Dibata. Wari enda justru ipersingeti bas pengogenta ndai. Tuhu bangsa enda sembahna Dibata, tapi sembahna denga kang dibata-dibata si deban, mendua hati. Orang yang mendua hati dalam Yakub 1 ayat 18 katakenna, hidupnya tidak pernah tenang. Orang yang mendua hati nggeluh tengah-tengah doni enda, hidupnya tidak akan pernah tenang. Maka wari enda persingeti, gejapkenlah pemere Dibata ras perkuah ate Dibata, min pe Covid enda sanga genduari berjalan denga, tapi oleh pemeliharaan dan kuasa Tuhan menyertai kehidupan kita, memelihara kehidupan keluarga dan anak-anak kita, tetap denga kita megegeh, sehat, dan bersukacita. Maka adi bage, lit rusur si kataken kita, hati gembira adalah obat gratis. Tapi si ban rusur susah bas geluh enda. Kai pe jadi masalah, kai pe jadi persoalan. Tapi nggeluh i bas perkuah ate Dibata nina nde Paulus, erbahanca meriah ukurta ngelakoken perbahanen-perbahanen si mehuli. Lit temanta terpapar misalna. Adi turah ukurta, ntah misalna mereken buah, ntah mereken kai si debanna, lakukenlah. Alu dem pengataken bujur man Tuhan. Bage. Saja berekenndu man bana kataken, "Enda kirimken kami, gelah ola kam keri bingung ka." Inget. Sebab melala genduari, barang ikirimi temanta si tuhuna, la katakenna, "Piah barang ndai ka, la ka kita pang manta, tah racun, tah kai." Perlu keterbukaan, tapi lit makna perbahanen e silakoken. Gelah temanta nai tujunna kai? Megegeh, meriah. Bahwa ternyata pada saat aku terpapar pun, pada saat seperti ini juga masih ada orang yang dipakai Tuhan untuk melayani, menguatkan aku. Meriah ukurna. WA, video call. Kita enda lah bage, adi enggo sakit bapa si anu, sakit tadi. Oe, ya, ais totokan, nina. Ihubung-hubungi pe lang, i-WA pe lang. Bage. Temanta genduari kapndu. Kepaten misalna. Pas ngapuli kari Zoom kita. Dunge kai pe lit. Kelemahen. Seharusna teman sada sektor misalna, terpiga-piga wari berganti-ganti kita menghubungisa, gelah ia ula akapna merasa sendiri i bas menjalani hari-hari hidupna. Sanga pe aju, sanga kita ngapuli, terem kita kerina. Dunge nol, la lit kai pe. Enggo putus hubungan. Lanai, wari enda dalam rangka budaya, Minggu Budaya, si pemena lebe, icidahken man banta, maka kebebasen si ibereken Dibata erbahanca kita ngasup nggeluh i bas keleng ate Tuhan. Kai keleng ate Tuhan? Nggeluh i bas keleng ate agape. Lahir bukan karena emosi. Lahir bukan karena kita mendengar dan tahu. Tapi ada sikap yang harus kita bangun dalam kehidupan ini. E me lahir erkiteken rutang, lit perasaan rutang bas pusuh enda guna ngelai. Adi bas bahasa Karo nina kepate. Kepate. Kepate biak si turah i bas pusuh nari pas kiniteken. Maka kita, ketika kita ada kepate, e me erbahanca maka lit tindaken. Besar tindaken e la ipersoalken, tapi ada tindakan nyata, empati, si lakoken bas geluhta enda. Tentuna sikap i bas dirinta enda nuduhken uga kita patuh man Tuhan. Kepatuhen man Dibata lit sada nilai si erbahanca maka turah ukurta tetap ngelakoken si mehuli alu meriah ukur. Contohna bagenda. Ketika kita membuang sampah, misalnya, buang sampah. Lit je tulisen ras la lit tulisen, dilarang buang sampah, ntah lit je tulisenna, ntah la lit, kita tidak akan pernah membuang sampah dengan sembarangan. Engkai? Karena kita tahu, karena kita tahu, membuang sampah dengan sembarangan tidak baik. Sieteh e. Maka lit tulisen ras la lit tulisen, bas inganna si ban sampah e. Jadi, la kita ipaksa oleh keadaan, tapi lit nilai kesadaran si ibereken man banta, guna banci kita nggeluh i bas keleng ate Dibata. Alu bage dage si ras turang, maka raduken kata enda, lit nilai sada kesadaran arah budi Minggu Budaya enda, uga kita banci ngerakut kinirsadanta i bas Tuhan, janah kai pe si lakoken kita maba keriahen, baik dirinta, bage pe man kalak si elai kita. Enda isikataken Paulus maka nina, kebebasen si ibereken Dibata ola kal erbahanca kam erdosa. Tapi justru kebebasen e erbahanca kam ermeriah ukur. Salah sada genduari e me ngerakut persadan ras jelma si nterem. Tandana kita nggeluh i bas budaya, e me la lit temanta rubat. La lit batas-batas antara satu dengan yang lain. Tapi kerina kita enda ersada i bas keleng ate Tuhan. Si peduaken, Keleng ate ndai erbahanca tercipta hubungan yang membangun. Yang membangun. La menjatuhken. Melala denga kita enda bergaul, berteman ras kai si debanna, terlalu banyak melihat kekurangan orang lain. Si eda pe, inenna, kuga kin baga eda turang, nina rusur. Seharusna jabu nang pesikapna, labo jabu turangna. Bage. Bas sektor si deban pe bage kam. Si A, si B. Masih kita terlalu banyak melihat kekurangan ataupun kelemahan-kelemahan orang lain. Wari enda, persadan ras keleng ate i bas Kristus erbahanca hubungenta saling membangun, bukan menjatuhkan. E maka ndai kataken ayat 15. Ayat 15 kataken i jenda bahwa, "Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, sikaraten dingen siatahen kam, metengetlah, nandangi kernep me persadanndu e." Kita genduari membangun. Uga erbahanca reh sikapna perdalanen geluhta, amin gia melala tantangen, melala perbeben si jadi man banta. E maka i bas kalak Karo, budaya, guna banci kita semakin membangun runggu. Si pertama lebe runggu, kai pe dahinta irungguken, gelah si mberat e banci jadi menahang. Persoalen e banci dat jalan keluarna. E maka runggu arih-arih kita, bermusyawarah. Si peduaken ngeripe. Ngeripe. Ngeripe tujuannya adalah mpenahangi, ndungi dahin si la ngadum. Erkiteken kerina sakap nggeluh muat bagin, natang-natang persoalen si iperadapken genduari man banta. Alu bage dage maka situhuna budaya membangun kita gelah pegeluhken tatanan nilai, e me mendewasaken cara rukur. Ikataken mehamat man kalimbubu, metami eranak beru bage pe ersada arih ras senina. E kerina tujunna adalah membangun, menguatkan kinirsadanta ras teguhna. Contohna bagena. Bas kalak Karo nai, enca 8 wari anak lahir, 8 hari lahir, lit sada budaya petelu layoken. Kai e, mbaba anak ku lau guna iperidi. Dung kari i lau nari baba ku rumah gunting bukna, e maka ban gelarna. Ise ngoahsa ngembahsa ku lau? Adi diberu anak e, bibina si ngembahsa. Adi dilaki, mamina ngembahsa. E maka si bibi ras bengkila metenget, mama ras mami metenget. Adi tubuh permenna, tukurna kain panjangna, perembahna. E kari banna perembahna ku lau. Tubuh beberena, mamana ras mamina pe tukurna perembahna, guna banci kari e perembahna ku lau bage pe ku rumah. E maka bas ngembah bolu selamar, MBS ras nganting manuk, lit budaya i je si rembah ku lau. Asa kai man bandu si ngerembah ku lau nina. Engkai, erkiteken ia kin ngembahsa ku lau. Genduari enda, irenovasi si enda. Adi lit permenta iperidiken ku gereja, iperidiken ku gereja. Lit bebereta iperidiken ku gereja, seharusna i gereja ngembahsa bibina, ngembahsa mamina. Ertina banci denga utang enda igalari. Kita rutang lebe. Enda kapndu permenta pe labo sitandai, Permen tandai ka pe labo tandena kita. Bebereta pe lahir bage kang, labo sitandai si bebereta, bebereta ndai ka pe labo tandena kita, enggo saling merengangkan. Ngawanken anakta, ngawanken permenta, ngawanken bebereta. E pe bage ka. Tentuna e kerina adalah uga maka banci hubungenta ras keluarganta ndai banci sitata-tatangen. Nai bas kalak Karo, adi enggo galang anakta erlajar anak perana si nguda-nguda, lit pangan-pangan ntah kai bas rumahta, "Nakku, taruhken ku rumah mamandu." Oke. Taruhken ku rumah mamandu. Kai gelah hubungen e mejile. Genduari enda banci video call, genduari enda banci kita berkomunikasi, ber-Zoom pe banci dengan keluarganta. E kerina adalah tujunna mempererat persadan. Saling bersilaturahmi kita, walaupun jarak. Bagi ndai pe temanta di Jambi nari. Genduari enda i ja nari pe kita banci ersada. Tujunna kai? Gelah saling mpegegehi satu dengan yang lain. E maka keleng ate Dibata, e erbahanca reh gegehna kita. E maka alu bage dage, mulai wari enda, ulanai bercabang pusuhta. Ngerana kita ras temanta, mereken pendapat kita ras teman-temanta, e tujunna mpegegehi. Sebab kita ngelakoken si e guna Tuhan. E maka ntah pernah ge sisampati temanta, pernah sikelengi temanta, puji Tuhan. Lanai mengening-ingeten e, kai? Erkiteken perbahanen si e man Tuhan. Adi Tuhan ersemulih man banta, iaturken Tuhan ka pagi si paksa i, si payo ka man banta. Si penting, keleng ate e la banci lang, harus ituduhken. E maka nina ndai, "Ula dage sembahndu si deban, sembahndu ka Aku, tapi sembahlah Aku." E me sikataken ndai, keleng atendu Dibata, asa ukurndu e me erbahanca maka keleng atendu bandu. Adi enggo keleng atendu man bandu erkiteken Tuhan, la banci lang keleng atendu man kalak si deban. Tapi labo keleng ateta Dibata, otomatis dirinta pe labo terkelengi kita. Adi dirinta labo terkelengi kita, la mungkin terkelengi kita kalak si deban. E maka kataken ndai, jelas i jenda bahwa kerina undang-undang ipersada, kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu. Bage. Uga maka kita ngasup engkelengi dirinta, erkeleng ate lebe man Dibata. Keleng ate Dibata e me jadi gegehta guna banci engkelengi kalak si deban. E maka adi lit denga kalak si ncakapken kekurangen kalak, kelemahen kalak, situhuna keleng atena man Dibata masih dipertanyakan. Tapi justru adi keleng ateta Dibata, nggeluh kata Dibata bas dirinta, maka bagi Yesus mekuah atena itatapna jelma si nterem. Itatapna jelma si nterem, mekuah atena. E maka sekalenda, sitatap perpulungenta e, sitatap anakta e, sitatap perbulangenta e, mekuah, turah mekuah ate. E maka banci sitotoken. Labo cara pandang jelma, manusia. Manusia dan bagenda, perbulangen kari, tatapna ndeharana, naik gulana. Tatapna anakna, naik gulana, emosina. E manusia. Tapi sekalenda cara pandangta adalah cara pandang Tuhan. Turah mekuah ate, e maka sitatap ndeharanta e, sitatap perbulangenta e, sitatap anakta e, turah keleng ate. E maka sipesikap, saling berbagi, saling melayani. Sipeteluken, alu Minggu Budaya enda dage, mari erlajar kita. Mari kita untuk saling belajar. Gelah tuhu-tuhu kinirsadanta ras Tuhan e me jadi pondasi untuk kita bisa berbagi dengan orang lain. Maka kesetian man Dibata erbahanca nggeluh kata e guna ngasup kita ncidahken kekelengen Dibata bas geluh enda. Jadi alu bage dage lanai kita ipaksa. Lanai kita terpaksa. tapi kai pe si ilakoken kita erkiteken keleng ateta man Tuhan. Adi bage, mejuah-juah me kita ndalani kegeluhen enda i tengah-tengah doni enda. Sekalak nande erdakan ia, nuci ia, iembahna anakna, bukan karena terpaksa, tapi karena kehidupan yang diberikan itu adalah tanggung jawab. Dan ini akan dilakukan semuanya dengan penuh sukacita. Adi bage anak-anakta pe sisuruh ka ia, kai pe dahikenna, meriah ka ukurna. E me membentuk kinisadanta di dalam Tuhan. Dan tentuna arah Minggu Daya enda, mari lagi erlajar kita. Uga erbahanca maka perukurenta bersih. Perukuren si terangi Kesah Si Badia, bagi ayat terakhir, 16. Kesah Si Badialah si negu-negu kam. Maka cara pandang Kristus Yesus itu akan hidup dalam kehidupan kita. Seh maka geluhta enda banci jadi berkat. Ngerana kita, malem ate kalak. Nggedang atena nggeluh. Tatapna saja pe kita, malem kal atena. E ertina maka Kesah Si Badia ringan bas kita, janah kehadiran Kesah e bas kita maba keriahen, seh maka nilai-nilai aturen, peradaten, bage pe secara Kata Dibata, tuhu-tuhu e teridah, maka e erbahanca jadi keriahen ka man kalak si deban. Kita ngaloken pasu-pasu, gelah kita ka pe banci mereken pasu-pasu man kalak si deban. Alu bage me, malem ateta, meriah ukurta, terang perukuren, damai sejahtera kita nggeluh erkiteken keleng ate Dibata si melengkapi kita. E maka min gia paksa enda tetap denga kita berada di rumah. Keadaanta bermacam-macam sihadapi, percayalah. Belajarlah mendamaikan diri dengan Tuhan. Maka tenang kita rukur, ngerana pe kita sikap, ncibalken perbahanen ras kegiatenta pe kerinana banci rata. Tuhan memberkati ras kita ertoto. Bapa kami si di Surga, sehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Kata kebenaran si enggo ibereken Kam man kami, iberekenNdu man kami. Pasu-pasuNdu, Tuhan, gelah tuhu-tuhu i bas kami ndalanken kekelengen i tengah-tengah geluh kami, bukan karena dipaksa atau terpaksa, tapi lahir erkiteken Kam enggo leben kelengi kami. Janah kekelengen si ibereken Kam e banci pepalar kami ku tengah-tengah jabu-jabu kami, ku tengah-tengah keluarga, ku tengah-tengah perpulungen. Seh maka tuhu-tuhu malem ras meriah ukur kami ncidahken perbahanen kami tengah-tengah doni enda. Maka persadan kami tengah-tengah jabu, tengah-tengah keluarga, tengah-tengah gereja benar-benar menjadi terang, menjadi garam. Seh maka reh teremna pe kalak erkiniteken pengarapen man baNdu. Terpuji Kam, Tuhan, bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang, mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen tengah-tengah doni enda. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh diberu si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga. Terkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang i bas Tuhan Yesus, mari ersikap kita, seh me paksana kita ersikap guna mereken persembahen man Tuhan, Kata Dibata Roma 12 ayat 1 seh 2. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung si bereken persembahenta man Tuhan, ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 302, bait 1 ras 2, nginget perkuah ate Dibata si mbelin. Senina ras turang i bas Tuhan Yesus, mari ras kita ertoto ku bas doa syafaat, bage pe kerna persembahenta. Ras kita ertoto. Bapa kami, Tuhan Dibata i bas Yesus Kristus, ipuji, ipehaga ras ipeganjangken kami Kam, Tuhan. Enggo kami ersikap guna mereken diri kami jadi persembahen si nggeluh i bas ibadah kami wari enda. Bage pe persembahen pengataken bujur si enggo ipersiapken kami. Pasu-pasu Tuhan, gelah enda jadi kemulian gelar Tuhan si badia. Itambah-tambahi Tuhan tetap kesehaten, kemalemen ate bage pe keriahen man kami. Arah pendahin, aktivitas si ilakuken kami tep-tep wari, jenari Tuhan maler perkuah ateNdu. Guna banci ncukupken keperlun geluh kami tengah-tengah doni enda. Tuhan Dibata, i bas kesempaten enda Tuhan raduken momo gerejaNdu. Ertoto kami nandangi kerina ibadah gerejaNdu. GBKP Pengumben enda Tuhan pasu-pasu. Baik tim IT, host, bage pe si terlibat i bas kegiatan-kegiatan ibadah setiap mingguna. Tuhan si Mada Kuasa, Tuhan si Mada Kepentaren, ngajari kerina pertua, diaken, emeritus kami, pandita kami, bage pe tim IT, guna ngelola ras ngaturken kerina pelayanan-pelayanan ibadah ras kegiatan-kegiatan perpulungen. Gelah alu bage Tuhan, persadan kami ras Kam tetap nteguh irakut. Kesah Si Badia. E maka pasu-pasu kerina kemahenndu, tengah-tengah jabuna, tengah-tengah pendahin bage pe keluarga. Maka mejuah-juah kami, Tuhan, ndalani wari-wari kegeluhen enda, bage pe i bas ndahiken pelayanen tengah-tengah gerejaNdu. Ertoto kami pe kerina kerna kegiatan PJJ kami, bage pe PA-PA kategorial, si tetap denga ilakoken dengan Zoom. Tuhan, tambah-tambahi tetap pemeteh man kerina orang tua kami, Saitun, Moria, Mamre, bage pe Permata. Gelah alu bage kegiatan-kegiatan walau pe melalui Zoom, ipengasupken Tuhan kami jadi kalak si pentar, guna makaiken kerina sarana prasarana si banci isusahken kami, gelah la kami ketadingen, Tuhan, i bas kegiatan-kegiatan gerejaNdu. E maka kerina tuan rumah, bage pe si melayani perpulungen jabu-jabu bage pe PA kategorial, Tuhan si memperlengkapi. Gelah tuhu-tuhu dahin enda pe banci ka erdalan alu mehuli. Totoken kami pe senina turang kami, si nehken persembahen pengataken bujur, wari si sendah dua jabu. Tuhan si nambah-nambahi berkat, kuasa ras kemalemen ate man bana. Bage pe senina turang kami si nehken persembahen persepuluhen. Tuhan, enggo ngasup ia ngerana kerna kiniteken, ngasup ia ngerana kerna ujian perbahanen Dibata jadi bas geluhna. Pasu-pasu kerina Tuhan, janah talangi Kam tole tingkap-tingkap langit, maka icucurken Kam erbage-bage si mehuli sue ras kai si ipadanken Kam man kalak si nehken persembahen persepuluhenna. Maka i bas ndalani kegeluhen enda pe mejuah-juah, ertambah-tambah keriahen ras kebayaken si ras Tuhan nari nandangi kerina kegeluhen senina turang kami enda. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami nandangi kekelengen kami si sangana pemulihen bas keadaan sakit nari, e me Rut Sitepu. Nande Rut Sitepu, bage pe Matius Sembiring. Tuhan tetap si erkuasa, tole menyempurnaken perjuangan, upaya bas pemulihen enda arah tambar vitamin si konsumsi. Sebab ia berjuang uga erbahanca maka kesehatanna semakin lebih baik. Tapi kesempurnaan e terjadi erkiteken perkuah ate Dibata ras pasu-pasu kesangapen si ibereken Kam. E maka Tuhan tetap si nemani ras si memberkati, gelah kesehatanna semakin sempurna. Ngataken bujur kami, Tuhan, 70 kalak jemaat Tuhan enggo banci sehat. Hasilna enggo negatif. Puji kami Kam, Tuhan. Kerinana enda banci terjadi tengah-tengah gerejaNdu, arah perpulungen enda, erkiteken keleng ate ras pasu-pasu kuasa si ibereken Kam man bana. Bahan Tuhan kekelengen kami si 70 kalak enda, tambah-tambah kuasaNdu, perkuah ateNdu tetap jadi man bana. Tole pe Tuhan toto kami kerna dahin gerejaNdu, ilakoken me ngapuli man senina turang kami keluarga Nande Heni Tarigan, Beru Bangun. Erkite-kiteken orang tua kekelengen, piga-piga waktu si lewat enggo ngadap man baNdu. Tuhan, mindo kal kami gelah dahin ngapuli bas wari Jumat tanggal 3, Tuhan si memberkati. Tambah-tambahi keriahen kemalemen ate man kerina keluarga pe. Bage pe keluarga pertua enda kami, Bapa Lina Pinem. Erkiteken nora kekelengen enggo ngadap man Tuhan. Mindo kal kami, Tuhan, acara ngapuli si ilakoken wari Sabtu enda pe, tanggal 4 September. Tuhan memberkati, gelah banci erdalan mehuli. Pertua Emilius kami ras keluarga pe kerina pasu-pasu Kam. Tambah-tambahi Kam damai sejahtera man bana. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi senina turang kami, hari ulang tahun kelahiran, bage pe ulang tahun perjabun. Ulang tahun kelahiran lit 11 kalak, perjabun empat jabu. Baik minggu si lewat bage pe bas minggu enda, Tuhan memberkati, tambah-tambah Kam kemalemen ate, rejeki, kesangapen man bana, Tuhan. Gelah kemalemen ate e tetap la pernah ngadi tengah-tengah geluhna. Justru semakin luar biasa dipake Tuhan i tengah-tengah geluhna. Bapa kami si ni Surga, totoken kami senina turang kami si enggo saitun kerinana, Tuhan. tambah-tambahi gegeh, tambah-tambahi keriahen, kengasupen, maka orang tua kami si enggo seten pe tetap megegeh, tetap ermeriah ukur, guna ngepkep ras ngaturken kerina keluarga, seh ku kempu-kempu ras ente kerina, dem alu kemalemen ate. Bahan wari enda pe kerina radu ras perpulungenndu mejuah-juah kami, Tuhan. Pasu-pasu kam kami. Runggun gereja, bage pe kerina pengurus-pengurus kategorial, pengurus-pengurus sektor. Tuhan memberkati kami. Terpuji kam, Tuhan, enda me sembah pertoton kami. Sebab Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Seh kita ku bas perpadanen man Tuhan. Turang ras senina enggo itepa Dibata kegeluhen doni alu mehuli. Ipekenana kita i bas orat nggeluh si erkawiten sada ras si debanna. O Tuhan, erpadan aku nggeluh i bas perukuren Kristus, si njagai kiniulin nggeluh si enggo iaturkenNdu. Dibata ngkuhi kita alu kepentaren guna nuduhken orat nggeluh bagi Ia. Nggit nge kita nggeluh bagi biak Dibata si ngukurken si mehuli man doni enda? O Tuhan, erpadan aku nggeluh jaga dingen jadi usihen, nuduhken orat nggeluh si mehuli. Kupelimbarui me diringku, gelah reh pentarna aku encibalken kekelengen nandangi temanku ras tinepandu si deban. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 413, bait 1, 2, Kawali Perpulungenndu Tuhan. Kawali perpulungenndu Tuhan, i bas dalani geluh, i bas geluh susah tah pe senang, subuk ngalo tah mere. Teguh perpulungenndu Tuhan, jagai i bas tanNdu. Babai ku bas lau maler si teneng, bas dalin kiniteken. Tuahi perpulungenndu Tuhan, si maba pusuh dame, si nggeluh mereken pengarapen, si dem bas kekelengen. Sampat perpulungenndu Tuhan, bas jumpa percuban. Babai ku bas lau maler si teneng, bas dalin kiniteken. Senina ras turang i bas Tuhan Yesus, mari ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus. Pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ula min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata. Alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepana. E maka si jadi ulu gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu. Janah melias atena ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanna. Amin. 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 Guna menutup kebaktinta pagi wari enda, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto penutup. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa, sebab ibadah Minggu pagi wari enda enggo erdalan alu mehuli. Ertoto kami, Bapa, khususna man pendeta kami si melayani wari enda, Pendeta Ginting. Pasu-pasu kami kerina, Tuhan, bereken kesehatan man pendeta kami, bage pe man Nora, bage pe man kerina keluarga, tetap ijagaindu, gelah ku lebe enda pelayanan pendeta kami pe banci erdalan alu mehuli. Bage pe ertoto kami ngataken bujur man serayan Tuhan si enggo melayani i bas kebaktian Minggu enda, bage pe man tim multimedia si enggo mendukung kebaktinta pagi wari enda, Tuhan, enggo banci erdalan alu mehuli ras enggo ipasu-pasu Tuhan. Bujur Bapa, man kerina jemaat Tuhan si enggo ikut beribadah i bas wari Minggu enda, enggo ka kami dapat berkat Tuhan i bas Kam nari, jagai kami kerina ras tetap sehat-sehat ku lebe enda, Tuhan. Enda pertoton kami, Tuhan, i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, enggo kami ertoto man bandu. Amin. Kebaktinta enggo dung, i bas gelar runggun gereja ras jemaat Pengumben, kataken kami bujur man bandu Pendeta Maslon Ginting si enggo melayani kami i bas wari enda. Bujur. Dibata si masu-masu kam, Pendeta ras Nora ras keluarga. Bage pe man kita kerina jemaat Tuhan, selamat hari Minggu, tetap sehat, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Oke. Bujur, selamat Minggu, Tuhan berkati. Ya. Tuhan berkati, bujur.